وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فقد قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال: فصل، نواقض الوضوء أربعة أشياء. Dhinèng sè marosak wudu, أربعة أشياء, panèka empa' parkara. Dhâddhi, kaulâ bi' panjhennengngan è malem mangkèn maso' è dhâlem keterangan sè èkoca' hadas. Hadas èngghi ka'dinto parkara sè bisa megghâ' dâ' ka hokomma wudu. Wudu ka'dinto manabi tèbâ dâ' ka essa, ghenna' syarat rukun, maka bisa ngèdhi'in dhân kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy pan-bârâmpan ibadah sè èsarattaghi wudu. Wudu mon essa, bi' sampèyan asholat. Wudu mon essa, kaulâ bi' sampèyan èollèyaghi kaangghuy nyeddhing dâ' ka mushaf. Ma' kaulâ bi' sampèyan èèdin kaangghuy atawaf è seddhi'na Ka'bah pèttong lèng-lèngan, baik dhâlem ibadah umroh otabâ hajji, otabâ bahkan tawaf rèn-arèn è lowar ibadah hajji bân umroh. Dhâ' nèka jhughân wudu ka'dinto bâdâ limit bân tenggang bâktona. Bâdâ kadhâng lo' afungsi. Nèka sè èkoca' pan-bârâmpan sè marosak dâ' ka wudu. Wudu marè essa, tapè pegghâ' hokom. Marè awudu essa, marè ollè nyeddhing Qur'an, marè ollè abhâjâng. Tapè mon bâdâ pa' parkara sè bhâkal èsebbhut ka'dinto, maka wudu lo' afungsi. Sehingga manabi lo' afungsi, haram abhâjâng, haram nyeddhing Qur'an, haram atawaf, bân ngalaksana'aghi ibadah-ibadah sè èanjurraghi bâdâ wudu. Nèka sè èmaksod. La, parkara-parkara sè èsebbhut ka'dinto èkoca' hadas. Hadas, dhâbuna para ulama, amrun i'tibari. Parkara sè lo' èkatèla' mata, tapè cekka' dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' sampèyan. Nèka hadas. Dhâddhi lo' èpangghi manabi èjhelling bi' soca, otabâ lo' bisa èkèdingngaghi abentuk sowara bi' kopèng, bhunten. Otabâ èjhilat bi' jhilâ lo' èpangghi. Namong cekka'. Èngghi. Hadas ka'dinto dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' sampèyan. Mon anyama hadas rajâ, sadhâjâna bhâdhân ka'dinto ècekka'è. Hadas ka'dinto dâri koncong obu' sampè' koncong soko. Lo' bisa èlang kecuali èangka' kalabân aèng adus. Dhâ' nèka jhughân hadas nèka manabi hadas kènè', maka cekka' neng mowa, dhâbuna ulama. Cekka' neng tanang, cekka' neng sabâgiyân sèra, bân cekka' neng soko kaulâ bi' sampèyan. Lo' bisa èlang hadas ka'dinto, maka èbâccona kalabân aèng ponapa, kecuali kalabân aèng wudu. Nèka sè èkoca' hadas. Dhâddhi nèka parkara-parkara sè megghâ' dâ' ka wudu bân sasoccè dhân kaulâ bân panjhennengngan. Sè partama èdhâbuwâghi ka'dinto, "Al-awwalul khariju min ahadis sabilaini min qubulin aw dubur." Sè partama bhârâng sè kalowar dâri sala sèttongnga jhâlân duwâ', dâri adâ' otabâ dâri budi. Qubul nèka ma'na adâ', dubur nèka ma'na budi. Dhâddhi ka'dinto keterangan èkaandi' jhâlân duwâ'. Ponapa bhân sè èmaksod jhâlân duwâ' ka'dinto parsemmonan dâri kamalona manossa. Kamalowan sè è adâ', baik lakè' otabâ binè', èkoca' qubul. Kamalowan sè è budi, baik lakè' otabâ binè', èkoca' dubur. Amma farji, èngghi. Biyasana sè èndhing rèng lakè' sè è adâ' ènyamaè kalabân zakar. Otabâ, èngghi, qadhib jhughân. Nèka nyamana kamalowan rèng lakè' sè è adâ', qadhib. Qadhib ma'na dhungket, bisa èkoca' ma'na dhungket, jhughân bisa èma'naaghi dâ' kamalowan rèng lakè', qadhib. Polè jhughân ènyamaè zakar. Ana tandhâ dâ' ka kalakè'an. Zakar ma'nana lakè'. Muzakkar ma'nana lakè'. Zakar alat kalakè'an jhughân ènyamaè zakar. Nèka. Amma èndhing rèng binè', maka kadhâng èkoca' farji. Sèstona farji ka'dinto lo' kodhu èndhing rèng binè'. Sadhâjâ lobâng kamalowan lakè' binè' èkoca' farji. Sadhâjâ lobâng kamalowan, bahkan, èngghi, padâ bi' hokom farji neng dhing hèwan. Sadhâjâ lobâng, èngghi, bahkan dhing rèng lakè' sè dâri budi, èngghi, karna aropa lobâng nèka jhughân èkoca' farji. Lah nèka mon bâdâ bhârâng kalowar dâri ka'issa', èngghi, anèka mabâttal dâ' ka wudu kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Abhânto' napa, bin? Èjellassaghi ka'dinto, rihun aw ghairuhu. Angèn atabâ laèn angèn, illal maniyya, kecuali mani. Dhâddhi, mon bâdâ bhârâng kalowar dâri kamalowan kaulâ bi' sampèyan, dâri adâ', dâri budi, lakè', binè', baik bhârâng sè kalowar ka'dinto biyasa, akadhi kemmè, akadhi padâng, atabâ lo' biyasa. Abâ' rèng Bancaran misal kalowar ghudhu saompamana. Kènè' kadhârâ bâtal wudu. Atabâ jhughân bi' ulama èbahas masalah kalowar bhârâng dâri kamalowan duwâ' ka'dinto, bahkan bhârâng odi'. Enga' kalowar ola'. Èngghi, biyasana mon ngakan nyor ampo bâdâ ola' tanoro' dâri budi kan. Èkoca' napa nèka nyaman? Biyar. Nèka jhughân mabâtal. Makè kènè' enga' napa? Bahkan bi' ulama èdhâbuwâghin, makè kèng makalowar cèthagghâ malolo. Pas maso' polè, kèng ajhilling kabâdâ'ân saompamana. Èngghi, pas maso' polè, anèka bâtal wudu. Nèka sè èmaksod. Dhâddhi ka'dinto napa polè sè abhânto', biyasa lo' biyasa, anyabâ lo' anyabâ, bahkan makè kalowar bâlikèr bân samacem angèn jhughân mabâtal. Èngghi, bân angèn ka'dinto, èngghi, napa, èdhâbuwâghin sareng para ulama, bahkan jhâ' sakèng kaghâmbhâr kalowar dâri adâ'. Èngghi. Allahu a'lam, nèka ulama khilaf ghi neng tab-kètab jhâng-lanjhâng. Bâ' bisa angèn nèka kalowar dâri adâ'. Allahu a'lam, nèka èngghi kèng ca'èpon bâdâ sè adhâbuwâghin bisa kalowar dâri adâ'. Sabâgiyân manossa ka'dinto mampu kaangghuy makalowar angèn dâri adâ'. Dhâddhi angèn ka'dinto èngghi bânnè dâri budi malolo. Lah nèka èngghi mangkana bi' ulama jhughân abhânta'aghi khilafan bisa napa lo' bisa, nèka khilaf ulama. Mon ternyata bisa, bâtal napa lo' bâtal mon dâri adâ', ulama khilaf. Namong sè mu'tamad, sadhâjâna padâ mabâtal. Rèng lakè', rèng binè', sampon bisa lèbât kalowar angèn dâri kamalowan sè è adâ', anèka sadhâjâna mabâtal. Abu Hurairah lambâ' toman. Parèksanè dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa termasuk jhughân hadis, èmaso'aghin hadis kènè'? Kanjeng Nabi ajâwâb, "Fusa' au durat." Èngghi, ghâlânon angèn sè amonyè atabâ lo' amonyè. Nèka palèng mandhâbâ hadis. Dhâddhi napa polè sè abhânto' bhârâng, akadhi kemmè, padâng, atabâ laènna. Bahkan angèn jhughân mabâtal. Kanjeng Nabi adhâbuwâghin fusa' au durat. Fusa' nèka napa? Ghâlânon, kento' sè adâ' monyèna. Nèka fusa'. Èngghi, nèka sè ampo co'-ngèco' nèka ra-kara. Nèka fusa', èngghi. Mon durat nèka kento' sè bâdâ monyèna. Sè lo' lèng-ngalèng. Lambâ' nèka bi' ulama èdhâbuwâghin termasuk bhârâng sè èparèngaghin onèng dâ' Nabbhi Adam. Nabbhi Adam èparèngaghin onèng nyamana rang-bhârâng ka'dinto. Ètes, ècerdas cermat sareng Allah bi' malaèkat, ternyata malaèkat kala. Karena malaèkat lo' èparèngaghin èlmona ka'dinto. Termasuk nèka. Bahwa ternyata bâdâ sè rajâ, bâdâ sè kènè'. Sè rajâ èkoca' fusa', sè kènè' co'-ngèco' èkoca' fusaiyah. Èngghi, nèka èparèngaghin onèng kabbhi. Walhasil nèka, èngghi. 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 Nèka termasuk bhârâng sè mabâtal. Bân nèka jhughân adâ' perbedaan è antarana bhârâng sè kalowar ka'dinto, baik kerrèng atabâ beccah. Biyasa atabâ lo' biyasa, odi' atabâ lo' odi'. Èngghi. Bahkan dârâ sama sekalipun. Kalowar dârâ, misal andi' panyakèt, dârâ kalowar dâri sala sèttong lobâng kamalowan sè duwâ', anèka èngghi, maso' mabâtal dâ' ka wudu. Apèsa atabâ lo' apèsa. Conto sè lo' apèsa enga' ola' ghellâ'. Èngghi. Lo' apèsa, lo' kalowar. Tapè kèng napa, mapeddhâng cèthagghâ malolo saompamana pas abâli polè. Anèka èngghi. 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 Illal maniyya, kecuali mani. Kecuali mani. Anèka lo' mabâtal dâ' ka wudu. Mon lakar ghellâ' sè kalowar mani molos. Amma mon lo' kalowar mani molos, enga' ghi' bâdâ wadi, madi, èngghi bâtal dâri wadi bân madi ka'dinto. Èngghi cairan sè kalowar dâri orèng lakè' atau binè' ka'dinto bâdâ tello'. Èngghi, bâdâ sè laèn kemmè, anèka bâdâ tello', bâdâ wadi, bâdâ madi, bâdâ mani. Èngghi, wadi ka'dinto cairan ketto potè, èngghi, enga', èngghi ketto, enga' napa, enga' kapor ka'issa, bânnè-bânnè, nèka kalowar è bâkto bhâdhân lo' sehat, atabâ lesso, atabâ marè ngangka' râ'-berrâ'. Nèka èkoca' wadi. Nèka najis, padâ bi' kemmè bân mabâtal. Bâdâ madi. Madi ka'dinto napa? Aèng sè kalowar dâri kamalowan lakè' atabâ binè' bân kenthel bennèng. Kalowar è bâkto jâgâna syahwat. Manabi syahwat talèbât, nèka kenceng kalowar, nèka madhi. Jhughân padâ hokomma, najis, mabâtal, dâ' ka wudu. Padâ bi' kemmè. Èngghi bân bâdâ mani. Mani ka'dinto, èngghi, napa aèng sè kadhâng, napa, potè semmo konèng, kadhâng potè semmo coklat, kalowar dâri, napa, dâri kamalon rèng lakè' bân rèng binè' è bâkto tekka hajat è dâlem syahwat. Torana nanca', nè'mat, bân abâu kembhângnga korma. Kadhâng abâu, napa, abâu dun-adunna teppong. Lo' kodhu bâdâ kabbhi nèka. Kadhâng èncèr, kadhâng kenthel, kadhâng potè, kadhâng, napa, semmo konèng, kadhâng semmo coklat. Èngghi. Kadhâng nanca', kadhâng lo' nanca', kadhâng nè'mat, kadhâng lo' nè'mat. Namong sala sèttong tandhâ kènto bâdâ, anèka pon bisa èpotos jhâ' kènto mani. Bhidhâna bi' sè adâ' napa, mani kènto lo' mabâtal dâ' ka wudu. Mon la kala mani malolo sè kalowar. Mon la kala mani malolo sè kalowar. Lo' batal dâ' ka wudu, bân lo' najis. Èngghi. Khilaf ulama dâlem mani kènto, bâdâ sabâgiyân mazhab anajisaghin, nèka pon la lo' nèng bahas. Bâdâ ulama adhâbuwâghin soccè kèng mutanajjis. Asalla mani kènto soccè karna lèbât dâri jalur kemmè, makana najis. Namong mu'tamad mazhab Syafi'i, mon mani kènto lo' acampor bi' pa-ponapa, lo' acampor kalabân madhi bân wadi, soccè. Soccè karna kènto asalla manossa. Nah, nèka lo' batal dâ' ka wudu. Dâ'emma carana orèng sè kalowar mani tapè lo' batal wudu, enga' orèng andi' wudu. Tèdung. Tèdung toju' sè rapet tongkèngnga, lo' batal wudu. Pas amèmpè bi' rèng binè', otabâ rèng binè' amèmpè bi' rèng lakè', pas ternyata kalowar mani. Nèka dâ' remma, wudu lo' batal, tapè wajib adus. Polè jhughân bi' ulama èdhâbuwâghin, padâ bi' orèng, èngghi, teppa'na andi' wudu, toju', pas kèr-pèkkèran talèbât, sampè' kalowar mani. Otabâ bâdâ orèng lakè' otabâ rèng binè' lèbât è adâ'na, sampè' terpancing syahwat, sampè' kalowar mani malolo. Anèka jhughân wudu lo' batal, tapè wajib adus. Polè jhughân termasuk polè enga' orèng cet-leccet. Èngghi, andi' wudu, cet-leccet antriyan neng tawaf misalnya. Bisa jadi. Otabâ neng tempat-tempat haji, tempat-tempat keramaian. Sehingga terpaksa, terdesak, lo' bisa keluar polè. È adâ' binè', è budi binè', è tekanan binè', abâ' pagghun merghem, wudu pagghun andi'. Tapè gara-gara èlancet bi' rèng binè' sampè' keluar syahwat, keluar mani. Nèka dâ' remma, lo' batal wudu, kèng wajib adus. Nèka sè èmaksod. Oke. Dhâddhi sadhâjâ bhârâng sè kalowar dâri kamalowan, anèka batal dâ' ka wudu kecuali mani bisaos. Mon la kala kalowar kadhibi' mani, bân lo' acampor kalabân bhârâng laèn. Ats-tsani zawalul aqli binaumin aw ghairihi, illa nauma qa'idin mumakkinin maq'adahu minal ard. Sè nomer duwâ' panèka èlangnga akal. Èngghi, akal lo' sadar. Binaumin sabâb tèdung, aw ghairihi otabâ laèn tèdung. Kalènger. Ghâgghâr di attas tabun. Lo' enga' temmo bâdâ, èngghi, temmo bâdâ è bâbâ tabun. Baik tèdung otabâ mabuk otabâ kalènger. Termasuk polè jhughân, èngghi, ghilânon. Naudzubillah, ghilâ jân-ajânan. Kecuali sèttong orèng andi' akal, napa èlang akal kènto sè lo' batal wudu kecuali tèdung orèng sè toju'. Mumakkinin maq'adahu sè mateptep, sè masekken maq'adahu dâ' ka patojung orèng, dâ' tongkèng maksod kènto. Dâ' ka tongkèng orèng minal ardi dâri bhumè. Kecuali orèng tèdung toju', sè ka'emma tongkèng èparapet, sehingga sakèng ajjhen, ajjhen nèka lo' bisa keluar. Sakèng ajjhen kalabân kento', kalabân angèn nèka lo' bisa keluar. Tèdung toju'. Nèka lambâ' bâdâ dalil Kanjeng Nabi toman tellat keluar solat Isya. Sahabat ngantos kabbhi è masjid. Sampè' para' kol 10. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Sadhâjâ orèng neng dhunnya Islam satèya marè abhâjâng Isya, kecuali engko' èbâ'â. Jhâ' sakèng engko' lo' berrâ' dâ' ka tang ommat, jhâ' ennona bhâjâng Isya, sajân malem sajân bhâghus." Kèng polana tako' maberrâ' Kanjeng Nabi. Namong pagghun, ulama pagghun adhâbuwâghin, bhâjâng Isya lebbi afdal neng awwal waktu. Karena Kanjeng Nabi pangamalan rè saarèn pagghun awwal waktu. Cuma sakalèyan Kanjeng Nabi. Nèka tellat keluar, la kala èsengaja dâ' cora'na Kanjeng Nabi. Lè' kol 9 kèng marè nerrangngaghin, jhâ' sakèng lo' berrâ' dâ' tang ommat, makè Isya ghellâ' sajân malem sajân bhâghus. Lah, è bâkto kènto sahabat sè ngantos sampè' para' sapertellon pertama dâri malem, sekitar kol 10, nga' 11 Kanjeng Nabi baru keluar. Èriwayataghin pan-bârâmpan hadis, sahabat kènto asarèn kabbhi neng masjid, neng masjid lakè' bân binè', sampè' èngghi namong asarèn kalabân sarèn posisi toju'. Alèngghi. Èngghi, bahkan sabâgiyân bâdâ sè cè', èngghi, sampè' sèrana sampè' sanondhut ka adâ'. Ca'èpon sabâgiyân riwayat. Bân Kanjeng Nabi san kalowar, lo' nyoro, lo' makon audhu polè, bhunten. Dhâggi' ènto' madzhab Syafi'i amu'tamadaghi bahwa orèng tèdung toju' kor sekken tongkèngnga, anèka lo' bhâtal wudhu. Èngghi. Namong madzhab Malik adhâbuwâghi, napa tèdung kènto, èngghi, tergantung berrâ' bân lo' berrâ'. Dhâddhi mon tèdung dhâmmang, makè la dâ' emma bhân lo' bhâtal. Mon tèdung sampè' berrâ', anèka pagghun bhâtal. Dhâbuna Imam Malik, madzhab laèn, berrâ' bân lo' berrâ' kènto, èngghi, bânnya' tandhâna. Èngghi, la lo' ngèdhing dâ' oca'na orèng, la amèmpè nèka la maso' berrâ'. Èngghi, ghu'-negghu' tasbih pas ghâgghâr nèka maso' berrâ', ampon. Nèka madzhab Malik. Tapè madzhab Syafi'i, kor toju' pateppa'. Makè la pas amèmpè adâpa' ka Amerika, pagghun lo' bhâtal. Makè la pas lo' ngèdhing dâ' bhâdhân orèng, kor toju' pateppa'. La, mangkana bi' ulama, kalabân sakèrana aman kalowar angèn. Ulama khilaf samangkèn, mon koros ghâllu, mon lempo ghâllu. Toju', èngghi, karna orèng nèka mon koros ghâllu kadhâng makè tongkèng rapet ghi' alobâng. Èngghi, nyetok tolang kabbhi tek-tek è bâbâ. Ini kadhâng ghi' alobâng nèka, mangkana mon koros ghâllu, karna pagghun mettowa jhâ' sakèng ajjhân, maka bi' ulama èdhâbuwâghi pagghun makè tèdungnga toju', pagghun bhâtal. Otabâ lempo ghâllu. Èngghi. Lempo, orèng lempo nèka tongkèngnga ghi' san paanu, kadhâng bhurungngang ghi' è dâlem. Gara-gara sè lempo ghâllu. Nèka mon lakar la onèng sè lempo ghâllu otabâ koros ghâllu, engko' makè tèdungnga toju' pagghun metto angèn, maka khusus orèng lempo ghâllu bân khusus orèng koros ghâllu, makè tèdung toju' bi' ulama sabâgiyân èbhâtallaghi. Èngghi, namong untuk kaulâ bi' sampèyan, sè lakar ghellâ' sabiyasa, èngghi, orèng jar-wajar, bân lakar la marè ètes bi' kaulâ bi' sampèyan, pon, èngghi. La patèmet, èngghi, sampèyan, pajhennaghi nèka mon lo' kalowar, berarti sampèyan termasuk orèng sè lo' bhâtal tèdung toju'. Bân nèka adâ' perbedaan è antarana orèng sè toju' neng masjid, neng musholla, è compo', bahkan neng kendaraan. Bahkan neng kendaraan. Kor sampèyan lakar ghellâ' la pasèpeng ghi' tongkèngnga pas terros, makè la nyandher lo' anapa. Makè la nyandher dâ' ka bhârâng, jhâ' sakèng bhârâng kènto, nyandher ka pang-pang, sakèng pang-pang nèka robbu. Orèng sè nyandher nèka robbu, kor tèdung teppa' sè pentèng, bânnè masalah nyandher samangkèn. Nyandher lo' pentèng, sè pentèng tongkèngnga rapet. Nèka pon lo' bhâtal. Èngghi, nèka tèdung toju'. Amma laènna ka'dinto, èngghi, èlang akal, sabâb, napa sabâb? Sabâb kalènger otabâ sabâb mabu', bân samacemma, anèka, èngghi, sadhâjâna mabhâtal. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, èngghi, "Al-ainan wika'us sah." Èngghi, "Fa idza namatil ainan istatlaqal wika'." Soca kaulâ bi' sampèyan kènto tamparra dubur. Mon soca kènto la ampon èlang, maka tampar nèka abukka'. Mangkana orèng teppa'na tèdung, lo' onèng todus kadhâng aleddhu'. È bâbâ. Karna nèka tampar lo' bisa nalè'èn. Èngghi, lo' bisa nalè'èn. Talè kamalowan kaulâ bi' sampèyan kènto soca. Mon soca kènto ghi' sadar, kadhâng ghi' bisa èkècèng, ghi' bisa ètahan. Tapè mon la soca kènto èlang, kènto maka resiko keluar angin dari kemaluan kaulâ bi' sampèyan. Mangkana Imam Syafi'i andi' mangki, mon aman keluar angin, makè la èlang mata, makè la meddhem mata, makè la tèdung mata, maka lo' bhâtal wudu. Tèdung toju', salah sèttong contona. Nèka lo' bhâtal, èngghi. الثالث التقاء بشرتي رجل وامرأة كبيرين أجنبيين من غير حائل. Dhinèng sè nomer empa' panèka apangghina kolè' duwâ'na rèng lakè' bân rèng binè' sè padâ rajâ kaduwâna, ajnabiyyaini sè padâ laèn kaduwâna, bânnè mahram, min ghairi ha'ilin, dhâri laènna dhâng-ngèddhâng. Nah, samangkèn atemmona kolè'. Sè partama kodhu rèng lakè' bân rèng binè'. Marduwâ' bânnè mahram. Sèra mahram nèka sè haram èkabin. Nèka mahram. Mahram nèka orèng sè haram embu'. Nèka lo' bhâtal. Majhâdhi' lakè' binè' nèka lo' bhâtal. Ponakanna sè lakè' majhâdhi'na sè binè' otabâ tabhâligghâ. Èngghi ponakanna sè binè' majhâdhi'na sè lakè'. Majhâdhi' ponakan, embu', emba, ana' ka attas. Èngghi, ana' ka bâbâ, kompoy piyo' sampè' nèka lo' bhâtal. Emma', embu', emba, bhuju', juju' ka attas nèka lo' bhâtal. Lah nèka jhughân kèrèng kaulâ bi' sampèyan, tarètan. Bân kèrèng emma' bân embu' nèka lo' bhâtal. Tarètan, tarètan polè jhughân napa kèrèng emma' bân embu' majhâdhi'. Mangkana Nabbhi Adam jhâ' sakèng odi' samangkèn adâ' bhâtal ka orèng. Karna sadhâjâna apoton Nabbhi Adam. Bân bisa makabin. Sadhâjâna rèng binè' sakèng Nabbhi Adam odi', sadhâjâna bisa awali ka Nabbhi Adam. Nèka Nabbhi Adam sè sakèng odi', karena ka attas nèka acampo. Nah, nèka sè bânnè, nèka sè èkoca' mahram. Mon bânnè mahram nèka sè bhâtal. Lakè' binè' bân kodhu rajâ. Dhâddhi bânnè na'-kana' kènè'. Nah, nèka khilaf okoran na'-kana' kènè' bân orèng rajâ ka'ènto. Èngghi. Bilâ sè napa, bilâ sè napa, sè èkoca' rajâ sè èngghâ bhâtal? Bi' ulama èdhâbuwâghin sè èkoca' rajâ ka'ènto lo kodhu bâlik. Mon la dâpa' adâ' omor, èkaterroin bi' orèng dines neng zaman nèka ampon rajâ. Okorra ka'ènto kodhu orèng dines. Mon kaulâ bi' sampèyan kan rusu pèkkèrra. Èngghi makè pang-pang èkaterroin mon kaulâ bi' sampèyan. Èngghi nèka okorraghi dâ' ma'-ulama samangkèn sè khosok, sè holu, sè istiqomah, pas tanya'aghi nèka rajâ napa bhunten? Wah, rajâ la, rajâ la. Nèka berarti bhâtal seddhing kaulâ bi' sampèyan. Èngghi tanya'aghi dâ' ka rèng-orèng binè' sè alèm, sè woro'. Èngghi para syarifah, para ulama, nè'-binè', para nyaè sè ro'-woro'. Tanya'aghi na'-kana' kènè' nèka rajâ napa bhunten? Dhu la engko' la todus jhâ' nèka rajâ. Nèka sè mu'tamad. Namong bâdâ ulama adhâbuwâghin èokor kalabân omor. Bâdâ ulama adhâbuwâghin lèma', ennem, pètto'. Pètto' nèka mabhâtal kalabân mutlak. Èngghi, lèma' kènto lo' bhâtal. Dhâddhi na'-kana' kènè' lakè' binè' ghi' omor 5 nèka ghi' anyama kènè' lo' bhâtal è seddhing. Èngghi, bân bâdâ ulama adhâbuwâghin ennem nèka tafsel. Mon èkaterroin bhâtal, mon lo' èkaterroin lo' bhâtal. Maka tergantung na'-kana' mangkèn. Èngghi. Apa na'-kana' omor 6 sehat enga' paraban, makè kaulâ terro makè. Nèka sè maksod mon 6. Mangkana ulama bâdâ sè ngokor kalabân omor. È antara lèma', ennem, pètto'. Pètto' bhâtal kalabân mutlak, terro lo' terro. Lèma' lo' bhâtal kalabân mutlak, terro lo' terro. Ennem ètafsel. Tergantung orèng sè nyeddhing. Mon sè nyeddhing terro, bhâtal. Mon sè nyeddhing ghellâ' lo' terro, maka lo' bhâtal, karena èangghep kènè'. Oke, namong sè mu'tamad, pagghun nèka okoran dâ' ka adat bân kabiyasaan para ulama. Mon bi' ulama, neng zaman ka'ènto, neng kondisi ka'ènto, neng kampong ka'ènto, la èkoca' rajâ, rajâ. Oke, nèka sè maksod. Bân polè jhughân sè bhâtal nèka kolè', mon la seddhing. Kolè', sadhâjâ kolè'. Oke. Dhâddhi mon kèng koko bi' koko, lo' bhâtal. Otabâ orèng lakè' nyeddhing kobung rèng binè', lo' bhâtal. Otabâ ghighina. Oke. Ghighina orèng binè', bânnè mahram, ya kè' tang ghighi bersèyaghi, wae bersèyan bi' sokon sampèyan. Lo' bhâtal wudhu sampèyan, karena tolang, nèka lo', tolang, otabâ obu', otabâ koko nèka lo' maso' dâ' sè bhâtal. Kènto sè èkoca' basyarah, basyarah. Basyarah nèka bhârâng sè bisa seddhing dâri kolè' kènto. Adâ' bhidhâna kènto, è antara kolè' tanang, kolè' dâlemma tanang, lowarra tanang, sadhâjâna urusan nyeddhing kènto bhâtal. Oke. Anèka, oke. Bân adâ' perbedaan polè jhughân syahwat otabâ lo' syahwat. Sengaja otabâ lo' sengaja. Sè lakè' nyeddhing ka adâ', sè binè' nyeddhing ka adâ', tadhumpak otabâ bhâreng, sè padâ nyeddhing, sadhâjâna bhâtal. Mongghu madhab Syafi'i. Oke, nèka sè maksod. Namong kènto bâdâ madhab, oke, bahkan pamangghi dâri pangèkot madhab Syafi'i, makè lo' sampè' kalowar madhab, mon lo' syahwat lo' bhâtal. Anèka kaulâ lo' nganjurraghi panjhennengngan, napa, panjhennengngan ngangghuy masalah kènto kecuali teppa'na terdesak. Enga' napa sè terdesak? Enga' tawaf. Jemaah haji sè biyasa bân taon, nèka atosan bahkan èbuwân neng seddhing Ka'bah. Oke, lakè' binè' leppak tadhumpak. Dâlem masih ajâgâ wudu mon kaulâ bi' sampèyan ngangghuy madhab Imam Syafi'i. Dhâddhi naklet dâ' ka madhab sè laèn, sè ngoca'aghi nyeddhing kènto mon lo' syahwat, lo' bhâtal. Khusus sataowan nèka malolo. Khusus teppa'na èparlo, teppa'na sella' bân malarat kènto bisaos. Oke. الرابع مس قبل الآدمي أو حلقة دبره ببطن الراحة أو بطون الأصابع. Jadi, sè nomor 4 nèka sè terakhir, nyeddhing kamalonna na' poto Adam. Dhâddhi kamalonna na' poto Adam. Napa kamalon kènto? Èngghi. أو حلقة دبره, otabâ bunter duburra na' poto Adam. Kamalon sè duwâ', sè è adâ' bân sè è budi, nèka mon èseddhing bi' kaulâ bi' sampèyan mabhâtal. Pokok na' poto Adam. Dhâddhi mungkin kamalon bânnè na' poto Adam, lo' bhâtal. Nyeddhing palanangnga sapè, otabâ embe', otabâ jhârân. Nèka enten lo' bhâtal. Nèka kodhu na' poto Adam. Baik na' poto Adam kènto orèng laèn otabâ abâ' dhibi'. Bahkan dâ' abâ' dhibi'. Rèng binè' nyeddhing ka farji bân dâ' ka dubur, otabâ rèng lakè' nyeddhing dâ' ka dzakar bân dâ' ka napa, dâ' ka duburra. Nèka ببطن الراحة kalabân dâlemma dâpa', أو بطون الأصابع otabâ tabung pan-bârâmpan ghârighi'. Namong, bhidhâna nyeddhing kamalowan sareng nyeddhing rèng lakè', rèng binè' bânnè mahram kènto bhidhâna napa? Kamalowan kènto sè bhâtal mon bi' tanang. Èka. Dhâddhi mon nyèngkol bi' cèngkol saompamana enten lo' bhâtal. Èngghi, andi' orèng otabâ andi' dhibi' aghârghâr bi' napa, bi' cèngkol la saompamana. Anèka enten lo' bhâtal. Èngghi, nèka sè èmaksod. Ghân ka'imma bhâtal ka'dinto, ghân rèng-perrèng mon lakè'. Dhâddhi rèng-perrèng kènto, ghân ka'imma jhâ' sakèng èketthok bi', naudzubillah, èketthok bi' todi', anèka sadhâjâna kennengnga ketthokân, bân lampadhâ ketthokân, jhâ' sakèng èketthok nèka bhâtal mon è sedding. Dhâddhi mon sè sekitar kènto enten. È sekitar otabâ teppa' neng patombuna buluna è attas, è ana bân samacemma, lo' bhâtal. Kèng sonnat awudu. Èngghi. Nèka mon nyedding andi' dhibi' otabâ nyedding lakè' padâ lakè', otabâ nyedding binè' padâ binè'. Mon nyedding lakè' binè' padâ rajâ èngghi pagghun bhâtal, Pak, dhâri lo' osa kamalowan, makè èlongnga bhâtal. Mè' pantar ka kamalowan, èlongnga kopèngnga bhâtal. Nèka sè maksod mon lakè' dâ' ka lakè', otabâ binè' dâ' ka binè', otabâ dâ' abâng dhibi'. Nèka sè bhâtal, mon dhâkar, okorra ghân thok-ketthok kèsa. Naudzubillah, sakèng ketthok, nèka sadhâjâna sè bekkas bunter, bân sè kaadâ' rèng-perrèng kènto, kasobhân kènto, nèka bhâtal. È sedding kalabân nèka. Sedding kalabân tanang, dâpa'ang tanang. Dâ'emma carana nyedding, na' ngokor dâpa'ang tanang, nèka, parapet duwâ' kanan kiri. Nèka, kolè' sè acampo kanan kiri nèka mon èseddingngaghi dâ' kamalowan, bhâtal. Dhâddhi mon nga' roko' sè kèpè' dâ' nèka, èngghi. Lo' bhâtal enten. Karna lo' nyedding dâ' ka dâlem. Nèka khusus ghârighi' bân dâpa'. Amma pol-empolan nèka soro padâ nèka okor. Èngghi, tong-tang duwâ' nèka bhârâng kolè' sè acampo è antara pol-empolan sè kanan bân sè kacèr, mon èseddingngaghi dâ' kamalowan nèka bhâtal. Nèka lakè', èngghi, bân binè', èngghi. Untuk lakè', anèka dhâkar okor ghân ketthokân. Amma untuk orèng binè', èngghi, ghellâ' non, sè bhâtal ka'dinto pacampona kèsa. Èngghi, pacampona farji, kolè' sè acampo, napa, èteppang aèntep. Rèng binè' kènto mon jâgâ, èngghi, ghellâ' non sèng nèka hokom ta' ghi. Anèka mèngkem, Pak, èngghi. Nèka mèngkem. La mèngkem sè acampo è antara kanan kiri, bibir kènto. Anèka sè bhâtal. Dhâddhi mon è lowar ka'dinto, laènna lowar pacampoan. Otabâ ka dâlem sakalè. Lo' bhâtal. Jhâ' sakèng orèng binè' satarètanan, padâ binè' otabâ pas maso' dâ' ka dâlem, lo' nyedding ka bibir, lo' bhâtal wudu. Èngghi. Otabâ alèng maso' dâ' dingem buka ka dâlem, bi' tantowasan. Nèka mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, bâdâ orèng maso' ka pajhing rèng binè' lo' bhâtal. Èngghi nèka lo' nyedding ka bibir teppang maso'. Maso' ka dâlem ghi sakalè. Sakèng bâdâ raksasa saompamana, nèka lo' bhâtal bâdâ è dâlem. Èngghi, sampèyan pagghun andi' wudu mangkè bâdâ è dâlem. Kor lo' teppang maso' nèka lo' nyedding dâ' ka pintona kènto. Dhâddhi pintona pacampona. Èngghi, dan nèka jhughân, nèka sè èkoca' hokom luar. Amma dâ' ka dubur, anèka èngghi dâ' ro'-kèrong kèsa, ghellâ' non, èngghi ro'-kèrong, ru-birun kèsa. Nèka sadhâjâna mon èsedding, bi' pa'-dâpa' kènto bhâtal. Amma mon ka dâlem, otabâ kèng pakèpèng tongkèng, anèka enten lo' bhâtal kèng makro, èsonnataghi awudu mon la nyedding dâ' ka sekitar-sekitar ma'-semma' kèsa èsonnataghi awudu. Èngghi. Anèka èngghi sè maksod. Dhâri empa' parkara hadas. Qala faslun man intaqada wudu'uhu, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mungkin fokus dâ' ka pertanyaan. Bâdâ pertanyaan, èngghi. Nèka bâdâ pertanyaan. Bismillahirrahmanirrahim. Sè pertama tentang ayat surat Fussilat, ayat 30, "Innal ladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Èngghi nèka pertama, anèka ayat keterangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nerrangaghi tentang orèng sè istiqomah. Èdhâbuwâghi sareng Allah kènto orèng-orèng bânnya' sè adhâbu, "Rabbunallah," tang Pangèran Allah, Islam. Tsumma istaqamu, maka pas istiqomah. Artèna pagghun napa sè èkoca' istiqomah? Atoro' parèntana Allah kalabân sadhâjâ kamampowan abâ', bân jhâuwi larangan Allah kalabân sadhâjâ kakowadhân kamampowan abâ'. Nèka istiqomah. Nèka istiqomah nèka berrâ'. Karna satengnga mohal ka manossa. Kan bi' ulama èdhâbuwâghi, "Al-istiqamah khairun min alfi Karomah, istiqomah sèttong sampèyan, istiqomah dâ' parkara aghâma sèttong, nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng 1000 karomah. 1000 karomah sè èkatèla' bi' kaulâ bi' sampèyan dhâri para auliya sè ngabbher, sè nètèr neng aèng, sè saktè, sè nebbhâk orèng. Tangè. Oke. Lebbi molja istiqomahna sampèyan dâ' sèttong parkara ibadah. Anapa? Karna sè èkoca' karomah kènto ngobâ adat. Biyasana orèng lo' ngabbher, ngabbher nèka kan karomah. Biyasana orèng nyellem neng aèng, lo' nyellem. Nèka kan karomah. Abhidhâ adat. Bân palèng malarat abhidhâ adat, nafso. Kan sampèyan mon bisa ngobâ nafsona, ca'na nafso kodhu lebur ka mabu', lo' lebur. Sampè' bâji'. Ca'na nafso kodhu lebur dâ' musik. Bahkan sama sakalè lo' lebur, bahkan gringgingan mon ngèdhing musik. Nèka berarti sampèyan ngobâ adat kèya, padâ bi' rèng wali andi' karomah. Rèng wali ngobâ angèn, ngobâ alam. Napa kèng alam nèka? Ngobâ tasè', ngobâ kaju, ngobâ bâto, kèng bâto bi' emmas. Nah, Allah kasokan ka bâto kadhâddhâ bisa dhâddhi emmas, ghâmpang. Kèng bâto, tapè sè lebbi malarat ngobâ atèna sampèyan. Ngobâ atèna sampèyan dhâri lebur dâ' ka maksiat, èpalebur dâ' ka ibadah. Mangkana istiqomah nèka, dan nèka sala sèttong kabhunga'an bân keistimewaan sè napa, sè bhâkal èpangghi san la para' matè. Èpakowa dhâbuna Pangèran, ron-toron dâ' ka orèng-orèng istiqomah malaèkat, malaèkat-malaèkat rahmat, san la para' sèdhâ. Jhâ' tako', jhâ' kabâtèr. Jhâ' sossa dâ' sè èdina'aghin bâ'na, bân jhâ' tako' dâ' sè èadhebbhin bâ'na lagghi' neng alam kobhur. Sè èdina'aghin bâ'na, ana', binè, dhunnya, bân samacemma, engko' kabbhi sè ajâgâ, dhâbuna malaèkat. Mangkana orèng-orèng bhâghus kadhâng èjâgâ bi' Pangèran dhunnyana, na' potona, sampè' toronna bân samacemma èjâgâ. Lèbât barokah istiqomahna bâmbâna lambâ'. Oke. Bân jhâ' kabâtèr, "Wa absyiru bil jannah," bân pabhunga kalabân sowarghâ. Nèka jhughân orèng istiqomah è dâlem aghâma, dâ' èdhâbuwâghin, èpangètèla' kaadâ' bi' Allah tentang tempat sowarghâna. Malaikat Jibril dâteng toron, satengnga riwayat, mokka' bâng-bâng sè kanan, bân èpaddhângaghin sowarghâ ghellâ'. Sèngghâ san ngatèla' sowarghâ, lo' èman dâ' ka ana', lo' kabâtèr dâ' ka dhunnya bân pèssè sè èdina'aghin, bahkan terro aghâr maso' dâ' ka alam barzah. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', èngghi nèka, "Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah." Dân kaulâ kabbhi sè ngurus sampèyan, dhâbuna malaèkat, dâlem kaodi'ân dhunnya bân akhèrat. Dhunnya sè èdina'aghin bân akhèrat sè èadhebbhi sampèyan, orèng-orèng istiqomah, kaulâ kabbhi. Mangkana orèng-orèng bhâghus kadhâng na' potona jâgâ malaèkat. Pèssèna jâgâ malaèkat, dhunnyana jâgâ malaèkat, waris jâgâ malaèkat. Neng surat Al-Kahfi, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' ngutus Nabi Khidir alaihissalam, soro topèn bâdâ sèttong emmas è dâlem tana, tako' èkatèla' bi' orèng. Ajâ' anḍi' na' potona orèng sè bhâghus. Sè bhâghus kènto, bilâ, sèra, bhuju' nomer pètto'. Bhuju' nomer pètto', emba nomer pètto' dhâri bhâghus sampè' katoronan kapètto' ka'ḍinto èjâgâ bi' Allah dhunnyana. Sampè' èkompoy. "Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, wa lakum fiha ma tadda'un." Èngghi dhâbuna para malaèkat, ḍâ' orèng sè matè dâlem kabâḍâ'ân istiqomah kènto, sampèyan napa sè èkaterro neng sowarghâ, nèka pon la èamba'. Neng akhèrat, èngghi, nèka sadhâjâna sè èkaterro bân sè èkarep sampèyan bhâkal èpanyata bi' Pangèran. Jhâ' sossa, nèka barokana istiqomah. Èngghi, bân sè terakhir kènto bâḍâ ayat. Èngghi, "Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah." Nèka jhughân jhânjhi dhâri Pangèran bân bhuktè dhâri kobâsana Pangèran. È kemma-kemma tempat sè bâḍâ dhibi'in kabbhi mostè ècapo' matè. Capo' matè. Sanajjhân bân bâḍâ è ḍâlem krangkèng sè lakar kowat lo' bisa, napa sè lakar èpakowat, èpaghântheng lo' bisa èmaso'è bi' makhluk, pagghun matè, pagghun bisa maso'. Bân ternyata ongghuwân. Ghi' aḍâ' èlmo sè ècapo' bi' manossa untuk nolak matè nèka tadâ'. Panyakèt sè jâ-rajâ, sè rat-malarat bânnya' ètemmo obhât, tapè matè lo' bisa. Bahkan samangkèn bâḍâ penelitian, ḍâ' emma carana menyingkir dhâri apa, dhâri matè. Nèka ilmuwan dhâri orèng-orèng luar Islam lambâ' toman aghâbây penelitian, apolowan taon akhèrra menyerah. Toman ngobu manossa, èpasenneng molaè ghi' bâji', èpasehat, èator sè oḍi', sampè' kakanna èator, obhât èator, vitamin, matè kèya pagghun. Neliti polè, pola kèng polana dhâggi' sana para' matè, ngobâi kaca patebbel, pola malaèkat lo' bisa maso', pagghun matè. Mangkana tang-tangan dhi Pangèran. Sebhâghus-bhâghus, sepènter-pènter manossa, ayo, adduwân bi' engko', pola bisa alè'ès dhâri matè. Kullu nafsin dha'iqatul maut, nèka jhânjhi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi patè pagghun, na, pagghun ḍâpa' ḍâ' ka manossa, makè ḍâ' remma bhâi. È tempat ka'emma bhâi, mola ḍâpa' ḍâ' ka ajhâlla, Meskipun è dâlem korong, è dâlem pertahanan sè lakar ghellâ' sekken, pagghun èteppa'i patè. Malar mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Amin, ya rabbal alamin. Napa polè? Oke, nèka ghellâ' terangaghi bahwa nyeddhing dâ' kamalowan kalabân koko lo' bhâtal. Mon bukka kon becca, lo' bhâtal, ghi. Dhâddhi sè bhâtal kènto lo' mandeng kerrèng otabâ lo' kerrèng. Sè pentèng èseddhing kalabân dâpa'. Nèka sè bhâtal. Mon bi' koko otabâ bi' kènto, bi' tengngana tanang, bi' cèngkol, bi' napa, bi' èlong, bi' kopèng, kamalowan lo' bhâtal. Becca lo' becca. Ngghi, kèng makro. Maksodda makro, sonnat awudu. Mon nyeddhing dâ' kamalowan kalabân angghut sè lo' mabhâtal, èseddhing bi' èlong, lo' bhâtal. Seddhing bi' kopèng, namong èsonnataghi awudu. Dhâddhi lo' adâ' perbedaan antarana becca bân kerrèng. Ghun lo' bhâtal, sè pentèng lo' nyeddhing kalabân dâpa'. Ngghi. Oke, nèka bâdâ pertanyaan, kadhi ponapa mon awudu tapè andi' panyakèt cercer? Cercer kènto bâdâ tello', ngghi, bâdâ, ngghi, cercer sè kènè' bâdâ duwâ', ngghi. Bâdâ cercer kalabân napa? Kalabân kotoran dâri kubul, bâdâ kotoran dâri dubur. Cercer kalabân padâng, cercer kalabân napa? Kalabân kemmè, bahkan cercer kalabân wadi, kalabân bârâng-bârâng sè bhâtal bisa jadi. Dâ' cercer nèka, ngghi, kalowar è lem bâkto sè lo' mungkin awudu terros. Ngghi. Mon pa' awudu semisal samennit, ghi' lo' samennit la kalowar. Ghi' lo' samennit polè kalowar. Nèka berarti sampèyan andi' panyakèt cercer. Dâ' panyakèt cercer ka'ènto carana awudu biyasa. Kèng coma saratnya kodhu neng marèna bâkto. Tuh, dhâddhi marè adzan lagi. Kodhu marè maso' bâkto, ghun la adzan nèka ollè awudu sampèyan. Pas lo' ollè ngandu. Makè lo' bhâtalla, ngghi. Mon la dâpa' dâ' ka bâkto polè, kodhu awudu polè. Bân sè awudu kènto kodhu akemmè ghâllu, pabersè, pas berri'in Softex. Lakè' otabâ binè', dâri bârâng sè kalowar sè cercer nèka. Dâri kamalowan è adâ' otabâ kamalowan è budi, berri'in Softex. Mon bisa sebagian ulama mon lo' mudarat, pakon lobâng berri'in kapas dhiddhi'. Namong kènto mon mudarat lo' anapa. Bâdâ ulama sè ngollèyaghi kor Softex pasekken. Ngghi, marè Softex, marè berri'in kapas, pas berri'in kancot. Sèngghâ lo' aghuliyân. Marè kènto, nèka sadhâjâna marè adzan. Mon sebelum adzan lo' ollè. Akemmè, sella adzan, akemmè, patontas, pas dhuli berri'in kapas, pas dhuli akancotan, pas terros dhuli awudu. Dâri awudu kodhu dhuli abhâjâng. Nah, nèka ollè èlakonè untuk fardhu sèttong bân sonnat bârâmpa bhâi. Sonnat bârâmpa bhâi. Dhâddhi, dhâggi' mon la dâpa' ka asar dâri dhuhur, makè lo' bhâtal, awudu polè. Bukka' polè, akèla polè, akemmè polè, nèka orèng cercer. Termasuk padâ bi' orèng cercer, orèng binè' sambhâng, istihadah. Orèng binè' istihadah, kalowar dârâ bânnè bâktona haid, kalowar dârâ bânnè bâktona nifas. Anèka, enga' anèka carana kabbhi. Orèng binè' istihadah kènto padâ bi' orèng binè' soccè biyasa, wajib abhâjâng. Apasa ollè èkapolong bi' lakèna. Karna dârâ kènto bânnè dârâ haid. Dhâddhi kènto kèng andi' kawâjibhân awudu bân bâkto, akèla bân bâkto, a-Softex bân bâkto, lo' ollè wudu kènto kecuali untuk fardhu sèttong bân sonnat sabânnya'na lo' anapa. Nèka carana orèng andi' cercer. Oke. Bân ma'fu kabbhi nèka mè' kalowar. Dhâddhi lo' bhâtal. Ngghi, mè' kalowar terros, sè cercer nèka dâlem kabâdâ'ân abhâjâng, macem-macem. Lo' anapa, sè pentèng la paaman kalabân kapas bân Softex. Ngghi. Kalau tanya manabi bâdâ suami kan itu, mungkin sareng rajin, tapi membayangkan orèng binè' laèn. Kalau menika termasuk zina, apa? Oke, nèka pertanyaan, kadhi ponapa hokom orèng lakè' apolong intim bi' binèna, tapi membayangkan orèng binè' laèn? Nèka termasuk, nah, zina, bhunten. Lo' maso' zina, bhunten. Namong bi' ulama la kala khilaf, napa kènto sampè' dâ' ka haram atau makro. Sè mu'tamad kèng makro. Polana abayangin bhârâng sè lo' èhalalaghin bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong ulama bâdâ sè ngollèyaghin. Sè ngollèyaghin èngghi bân lo' èmaso'aghin dâ' ka zina. Ètèmbhâng bi' ngalakonè zina, makè kènto bahkan dhâddhi sèttong jhâlân kaangghuy ngalanglang dâri zina. Lambâ' èngghi. Lanon toman terjadi dâ' baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi toman nèngalè rèng binè' èngghi biyasa nèka kènto Sèttong Kanjeng Nabbhi bânnè napa ghi? Kèng coma bi' Pangèran èberri'in kadhâddhiyân kènto kèng malè nerrangngaghi dâ' kaulâ bi' sampèyan. Kanjeng Nabbhi bânnya' mon atèna, èngghi, mon atèna Kanjeng Nabbhi salalu ahubungan bi' Pangèran. Salalu khoso'. Namong kadhâng sèfat kamanusiaan kènto ètampa'aghi bi' Allah, bânnè Kanjeng Nabbhi padâ bi' kaulâ bi' sampèyan, kèng untuk pangajhârân. Kanjeng Nabbhi toman duka, Kanjeng Nabbhi toman loppa, Kanjeng Nabbhi toman sala, Kanjeng Nabbhi toman, tapè kènto Kanjeng Nabbhi sadhâjâna èbentuk nga' nèka kèng malè untuk ta'lim, mangajhârin. Wa illa hakikat errohna Kanjeng Nabbhi, bân kahoso' Kanjeng Nabbhi laènan bi' kaulâ bi' sampèyan. Ala kulli hal, by the way, artèna kadhi ponapa saos Kanjeng Nabbhi toman nèngalè rèng binè'. Bân rèng binè' ka'dinto raddhin. Termasuk raddhin, terkenal raddhin, cuman sahabat. Kanjeng Nabbhi kènto pas jheng-ajheng aberri' pangajhârân dâ' sahabat. Pas langsung palèman ghubâr, pas entar dâ' sala sèttong rajina pas apolong sarèn. Pas marè adus, Kanjeng Nabbhi pas adhâbu dâ' ka sahabat, "Bâ'na kabbhi mangkèla rèng binè' è lowar." Bân ternyata arèya a'jabat, makasambu' bân maketton, makagum dâ' ka bâ'na. "Fa'ti imra'ata." Maka entar ka binèna. Sabâb la padâ bhâi nèko. Padâ bhâi, èngghi. Èngghi, kèng laèn robâna, èngghi. Enten padâ rè kan, kèng sè maksod. Dhâddhi, kènto bi' ulama èkala' dhâddhiyân ka'dinto, mon lebur ka rèng binè' laèn, bân lo' bisa bi' sampèyan. Mungkin pon, sampèyan la ngala' tamba bi' rajina sè halal bhâi, enten nèka. Dhâddhi, bi' ulama èdhâbuwâghi, iyâ, dhâri kènto iko iyâ yakin, abâ yakin rèng laèn, selama kènto dhâddhi addhâng otabâ dhâddhi pertahanan untuk alako maksiat. Èngghi, bân lo' maso' ka zina. Èngghi, nèka bâdâ orèng abhâjâng, karna pon marè ngèdhing adzan sèttong masjid. Sana takbir, ternyata, sana marè takbir, ternyata bâdâ adzan polè. Èngghi kènto mon dhâddhi sabâb mang-manga sampèyan, pegghâ'. Kodhu èsarè kènto. Kodhu èsarè kejelasannya. Lèbât jam, lèbât internet, lèbât informasi, napa samangkèn. Kemma sè bhendher adzan kènto. Dhâddhi karna kaulâ bi' sampèyan lo' ollè ra-ngèra lèbât bâkto. Maka teppa', mon ra-ngèra bâb bâkto pagghun lo' osa. Insyaallah la dhuhur. Allahu Akbar. Sampèyan lo' ngèdhing adzan, lo' onèng, lo' kejelasan lo' onèng. La takbir, pola teppa' ongghu. Ternyata marè salam pas teppa' ongghu. Bân ghellâ' sè abhâjâng ro enjâ' dhuhur, engko' marè ngèdhing adzan. Dâ'emma lo' osa, karna sampèyan abhâjâng atas dasar perkiraan. Dhâddhi lo' ollè kodhu nyata kènto bâkto kènto. Dhâddhi kènto sampèyan mon lakar dhâddhi sabâb, mon lakar lo', kecuali onèng jhâ' adzan sè nomer duwâ' nèka ajâ biyasa tellat la. Èngghi, kan bâdâ kadhâng masjid nèka tellat la. Mangkana mon tellat kaulâ nganjurraghi jhâ' sabâ' speaker, la adzan saorèngan bhâi. Nèka maposang dâ' masyarakat mon tellat. Jhâ' sampè' ka anu ka attas, nèka harus takmir. Èngghi, mungkin jhâ' maksa kèng coma adzan, tapè macambur dâ' ka bhâjâng orèng, atau maragu dâ' bhâjâng orèng. Ka'issa' makè orèng abhâjâng. Neng roma, atoro' sèttong masjid. Pas sampèyan tellat adzan kèya, mon macambur, lo' messa bhâjâng orèng. Lo' messa, kecuali orèng kènto lo' onèng jhâ' sampèyan lakar biyasa tellat. Èngghi, kadhâng bâdâ lakar adzan. Dhâddhi, mon kènto ètafsir, mon lakar lo' onèng sampèyan, adzan sè nomer duwâ' kènto lakar biyasa tellat, terrossaghi bhâjâng. Oh, tapè mon sampèyan teppa' dâ' tempat anyar, dâ' Jhâbâ, lo' toman onèng situasi, masjid ka'emma sè bhendher, masjid ka'emma sè tellat, ka'emma, pas ternyata meragukan, pegghâ' sampèyan lo' ollè. Kodhu atanya, yakin, baru ngabidhi bhâjâng polè. Oke. Napa? Mantan mattowa. Kènè' ka pertanyaan, bhâtal napa bhunten nyeddhing dâ' ka mantan mattowa? Artèna andi' binè marè tellak. Mattowa ka'ènto padâ bi' rèng towa sampè' kiamat. Makè marè tellak. Kor kabecce'an bi' ana'. Mon ana' ka'ènto èngghi. La marè napa? Bânnè kabecce'an, ghun marè èakad. Mon la marè èakad, essa, maka embung rèng binè', mantan binè' ka'ènto mattowa. Dâ' kaulâ bi' sampèyan sampè' kiamat. Dâ' nèka jhughân, rèng seppo kaulâ bi' sampèyan mattowa dâ' ka mantan binè' sè èakad sampèyan nèka. Dhâddhi mattowa ka'ènto mahram alal abad. Lo' bisa. Èngghi. Lo' bisa terros, napa, terros sampè' kiamat padâ bi' rèng towa kaulâ bi' sampèyan. Ka mantan mattowa. Mon dâ' ka binè, èngghi. Mon dâ' ka binè ka'ènto, dâ' ka ana', nèka dâ' embu' kan. Sampèyan mon akabin bi' rèng binè', maka embu' nèka, mattowana sampèyan nèka embu' salanjhângnga. Ghân akad langsung haram. Ghân akad langsung mahram dhunnya akhèrat padâ bi' embu'. Nèka mattowa. Mon entar dâ' ka rèng binè', ana'na dâ'emma? Ngabin janda pas ana'na binè' kèya. Oke. Anèka dâ'emma, ghân èakad kènto, ghi' lo' bisa, anapa ghi' lo' dhâddhi ana' kecuali sampèyan kabhecce'an bi' embu'. Mon ngabin janda. Èngghi, dhâddhi mon ngabin janda nèka kor lo' kabhecce'an jandana ollè ngallè kan ana'na. Èngghi, ghun èakad la burung raddhinan ana'na ko' ngallè, wèn. Nèka ollè mon dâ' ana'. Èngghi, ghun èakad la raddhinan ana'na. Cellak sè embu' ngallè ka ana', kor akad, kor ghi' lo' apolong. Oh, mon dâ' embu', sampèyan ana'na èakad cora' raddhinan tang mattowa dâ' isso. Pas ngallè ka lo' bisa. Ghân sampèyan qabiltu ka dâ' ana'na, nèka embu' salanjhâng dhunnya akhèrat. Dhâddhi mangkana nyeddhing dâ' mantan mattowa, batal. Oke. Pokokna mon urusan nèka entar ka kaulâ. Cokop, èngghi? Oke, tolè. Oke. Oke, nèka pertanyaan manabi neng kapal. Orèng abhâjâng ènto kan lo' mèreng adzan. Padâ macarana. Kataowan bâkto kènto lo' kodhu adzan. Bâdâ èngghi kalabân ajhelling jâng-bhâjângan matahari, atabâ jhughân lèbât tandhâ. Bisa jadi lèbât tandhâ nèka, lèbât tandhâ ènga' orèng biyasa ajhâi' neng kampongnga. Èngghi, ajhâi' mon ollè sèttong kalambhi biyasana la maso' asar. Pas terros entar ka Jhâbâ, adâ' adzan, adâ' masjid bân samacemma. Èngghi la parkira'aghin. Engko' arèya ma' ollè sèttong biyasana nèka cokop. Dhâddhi kènto carana untuk ngonèng bâkto lo' kodhu lèbât adzan masjid. Bisa lèbât jam, bisa lèbât tandhâ, bahkan bisa lèbât bu-abuwân. Mon sampèyan andi' ajâm la èkonèngè, la abulânan. Bân asar mesti akronna. Bân dhuhur mesti akronna. Misalnya bâdâ sabâgiyân nèka bisa èghâbây panduman ketika sampèyan lo' nemmo polè. Wa illa samangkèn la bânnya', èngghi bânnya' napa, bânnya' alat modern. Meskipun tadâ' adzan, sampèyan bisa lèbât internet, GPS kènto jadwal bhâjâng sedunia tersedia. Sampèyan bâdâ kè'emma bhân kona bhâjâng bisa. Makè neng Kutub Utara. Èngghi, makè neng Kutub Utara, bâdâ jadwal sholat sè lakar ghellâ' ahubungan kalabân GPS. Satelit langsung è attas bumi. Dhâddhi tergantung orèng samangkèn. Èngghi, jangan dhâddhi alasan, "Ko' lo' abhâjâng kèya lo' ngèdhing adzan neng kapal," so. Tergantung manossana. Samangkèn la semua modern. Setiap belahan dunia bi Rabithah Alam Islami èbèrri' jadwal masing-masing. Bahkan è-update tiap waktu, tiap tahun, jadwal puasa, jadwal imsak, jadwal bhâjâng. Alhamdulillah, nèka samangkèn. Dhâddhi bisa dimanfaatkan bân lakar lepas. Èngghi, bi' ulama èdhâbuwâghi mon bâdâ tandhâ sè lakar ghellâ', èpan-bârâmpan kalè, èbuktèyaghi, lo' lopot, nèka bisa èghâbây panduman. Kaulâ bi' sampèyan bânnya' kadhâng, èngghi, pas bhâreng bi' adzanna anu, HP sè èkanthongè. Noro' adzan kèya. Nèka bisa èghâbây panduman nèka, ma' bhâi. Kaulâ kalè bâdâ sambungan internet GPS ka attas. Èngghi. Manabi mattowa kabellun ka'dinto ra, batal apa bhunten? Mattowa kabellun nèka dâ'remma maksodda? Ngabin saka'imma sampèyan nèka? Sè kawin kaulâ ka'dinto mattowa binè sè towa. Pas Oh, orèng nèka, Pak. Orèng. Enten nèka lo' anu. Dhâddhi, lakar la emma' bi' embu' sè dhâghing, sè dârâ dhâghing bi' rajin sampèyan. Èngghi. Èngghi. Enten orèng nèka, orèng laèn, batal sampèyan. Èngghi, dhâddhi adâ' hubung kènto. Sè èkoca' mattowa kènto, emma' aslina binè atabâ lakè, atabâ embu' aslina lakè atabâ binè. Nèka sè èkoca'. Nah? Enten orèng nèka. Nah, jhâng bisa ngallè nèka. Èngghi. Mon sampèyan dâ' ponakan kènto rosak, ollè ngallè dâ' ka masjid. Enten, lo' maso' mattowa. Dhâddhi kènto bânnè mahram salanjhâng. Sè èkoca' mahram salanjhâng kènto sareng seppo asli, emma' atabâ embu'. Dâ' ka manto lakè' atabâ manto binè' nèka lo' batal salanjhâng. Èngghi. Mon dâ' majhâdhi, bahkan ka tarètan ollè ngallè, kor tarètan èbuwâng. Tarètan kènto, orèng sè lakar ghellâ' akabin bi' rèng binè'. Ternyata pas rosak, èngghi, pas alèng sè endâ' bisa. Jadi tarètan nèka mahrama, mahrama mon teppa'na akabin bi' tarètan, mon teppa'na mon la èbuwâng, ollè ngallè. Majhâdhi nèka jhughân ollè ngallè. Dhâddhi orèng-orèng sè bisa èallè nèka bânnè mahram. Èngghi mon mattowa, mattowa asli, emma' bân embung binè, emma' bân embung lakè, lo' bisa èallè nèka. Dhunnya akhèrat padâ bi' embu'. Batal. matè ka'dinto biyasana dhâghing ka'dinto lo cuci. Kadhi ponapa kadhi? Oke, ini kalau pertanyaan dari luar, oke, orèng ajhuwâl satè, ka'dinto kadhâng dhâghing lo' sempat dicuci. Mon lo' èpaseddhing aèng sakalè, ma'fu. Bahkan, èngghi, mon èpaseddhing aèng, pas kodhu bersè dârâ ka'dinto. Pas lo' ma'fu. Dârâ sè cekka' ka dhâghing ka'dinto, mon la acampur bi' bhârâng laèn, pas mon ta' najjhis. Kodhu bersè, cè' bersè. Dhâddhi, san-mèsan sampèyan mon sibuk bi' ka'dinto, langsung ala. Jhâ' cuci sakalè. Èngghi, lo' ècuci sakalè justru nèka lebbi lemma' kadhâng biyasana karan. Èngghi, dhâddhi mon lo' èpacampor sakalè. Mangkana khilaf ulama mon dhâghing bâdâ dârâna, pas ècampor dâ' ka aèng, tapang èkella. Aèng kella ka'dinto ma'fu napa bhunten? Bâdâ ulama sè ma'fuwaghi, bâdâ ulama lo' ma'fuwaghi. Mon èghâbây kuwa ka'dinto kodhu bersè, karna bhâkal campor bi' aèng. Dhâddhi dhâghing ka'dinto mon lakar ghellâ', napa polè karna malarat. Justru keuntungan dâ' pedagang satè ka'dinto. Jhâ' asèn sakalè. Oke, langsung tona bi' sè lo' anapa. Oke. Bânnya' kaghâmpangan neng aghâma ka'dinto. Dan nèka jhughân, oke, enga' napa saompamana conto nèka orèng lo' osa maberrâ'. Enga' orèng sè ajhuwâl martabak. Oke, tellor, masa èbâccona kabbhi tellor atosan bân, oke, jhâ' sa'-kasa' campur-campur bi' nè sakonè'. Dhâddhi, oke. Ma'fu, ka sè ma'fu. Èsapora. Oke. Ya, nèka jhughân orèng mèrèt dâri embe', èlettèsè bi' kemmèna. Oke, susu embe' atau susu sapè. Oke, pas èlettèsè. Oke, dhisa sa'-kasa' la juwâl. Nèka ma'fu, oke, èlettèsè. Nèka bânnya' kemoraan enga' nèka. Dhâddhi, enga' kasus sè terjadi dâ' ka pedagang satè. Menapa polè lakar malarat mon èsè. Tinggal jhâ' asè sakalè. Èsa dârâ sè cekka' ka dhâghing, èsapora salama lo' acampor bi' bhârâng laèn. Oh, mon la acampor bi' mènnya', acampor bi' aèng, campor. Nèka mangkèn tako' lo'. Tako' lo'. Mon langsung èanoaghi. Oke. Mator pertanyaan tentang amalan. Mator pertanyaan kita tentang amalan ketika mèreng adzan lafaz asyhadu anna kan bâdâ marhaban bi habibi sana. Oke. Kalau dari hadis Nabi, kenapa karang ulama? Oh, punten, nèka, oke, sèstona dari hadis Kanjeng Nabi tentang jawab adzan ka'dinto. Oke, bi' Nabi perintah, "Faqulu ma yaqulul muadzin." Pakon peppas bi' bhârâng sè èkoca' muadzin. Muadzin orèng sè adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syahada, kecuali neng hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah bân qad qamatis shalah. Atau neng napa, neng as-shalatu khairun minan naum. Nèka laèn jawab. Salaèn ka'dinto apa padâ? Asyhadu anna, mon bâdâ tambâ'ân, nèka tambâ'ân dâri ulama. Dâri ulama ètambâ'aghi lakar neng asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kaulâ bi' sampèyan pakon dâri ijtihad dâri ulama, nèka bânnè hadis dâri sunnat, namong kaamal neng antara ulama. Karena amal ibadah, dzikir, wirid, lo' kodhu hadis. Selama lo' bertentangan sareng hadis Kanjeng Nabi, napa selama lo' bertentangan sareng hadis Kanjeng Nabi. Ulama nambâi neng asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pakon maos marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas nèka nèka. Bâdâ ulama adhâbuwâghi koncong nèka, nah. Bâdâ ulama adhâbuwâghi kellaghân. Bâdâ ulama adhâbuwâghi cokop ghân bibir. Pas asapaghi kanto. Èka lo' sakè' mata, èka sehat socana. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama nambâi polè neng hayya 'alas shalah. Pakon du'a Rabbi, Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Ulama jhughân nganjurraghi neng dâlem hayya 'alal falah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Atau la haula wala quwwata illa billah. Khilaf ulama kèto. Ulama adhâbuwâghi la haula wala quwwata illa billah. Bâdâ ulama adhâbuwâghi la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Pas tambâi Allahumma ij'alna muflihin. Allahumma ij'alna muflihin. Neng hayya 'alal falah. Dan polè jhughân khilaf ulama san neng akhir. Bânnya' orèng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' osa. Karena petunjuk dâri Nabi pakon peppas bi' tokang adzan. Tokang adzan kan la ilaha illallah malolo. Cokop la ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Namong cè' sakèng bâdâ nambâghi pon lo' sala enten. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cè' kèng atokar marghâna kempon lo' nambâghi. Kèbân ulama jhughân neng dâlem, termasuk faidah mungkin dari ulama pakon nambâi sebelum doa, "Raditu billahi rabba, bil islami dina, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma rabb hadhihi da'wati tabaru." Lo' tambâi ka'dinto. Èngghi, ca'èpon, èkaraja ghânjhârân, padâ bi' ghânjhârân makhluk sè ngèdhing dâ' adzan ka'dinto. Sadhâjâ makhlukka Pangèran, kajhubâ atau bârâmpa bitongan adzan kènto sè sakèng odi' ngèdhing kabbhi, nèka èparèngè dâ' orèng sè maca kènto. "Raditu billahi rabba, bil islami dina, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah." Nèka. Setengah dari faedah. Manabi bâdâ orèng hamil duluan, terus nèka pas sanapa bulân dinikahi sareng suaminya, pas ketemu binè, nèka bapak sareng anak nèka bisa membatalkan wudhu. Oke, nèka bâdâ pertanyaan, bâdâ orèng hamil duluan, oke, kecelakaan misalnya pas ètangkep, oke. Pas èpakabin, lagi ternyata keluar anak binè', lahir anak binè', bapa' bi' emma' kènto bâ' dhâddhiyâ mahram. Nèka tergantung dari masa kabin bân kelahiran. Mon sè èpakabin kènto, dâlem kabecca'an malem pertama kamanten ka'dinto marè akad sah, dâ' karembi' kènto 6 bulân lebbi, maka kènto padâ bi' emma' biyasa. Lo' bhâtal bân bisa awalli'i. Mon ternyata è dâlemma 6 bulân, èngghi, 6 bulân, tellat sè ètangkep. Èngghi, marè ngandung san rajâ pas ètangkep, pas èpakabin. Ollè sabulân pas rembi', ollè 2 bulân pas rembi', lo' sampè' 6 bulân lebbi. Nah, nèka lo' bisa. Pagghun bhâtal, bân pagghun awalli hakim lagi mon ternyata ana' binè' kènto akabin. Wali hakim. Oke. Nèka adâ' perbedaan è antarana pelaku atau bânnè pelaku. Bahkan, naudzubillah, orèng azina bi' sè bun bârâ', pas ètangkeppaghi dâ' sè bun tèmor. Pas ternyata ollè 6 bulân lebbi pas rembi', pagghun kèsa anasab dâ' kèsa. Pokok dari akad apolong tèdung pertama dâ' ka kalahiran kènto 6 bulân lebbi. Bânnè è dâlemma 6 bulân. Makè orèng laèn, bânnè bi' sè azina sè. Dinang, naudzubillah, sukarela engko' sè, engko' tao bânnè tang ollè, engko' dinah sè. Nèka, mon sè lahir dâri akad tangkebbhân kènto sè lahir 6 bulân lebbi, maka kènto hokom emma'. Lo' bhâtal è dâlem anu. Bân jhughân san awalli lagi, mon ternyata ana' binè', kèsa pagghun sè ngabinè kènto. Oke. Cokop, ngghi? Oke. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، فلا تدع فينا ولا منا ولا إلينا ولا ممن يسمعنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم عافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا، وعلى الإيمان والإسلام الكاملين توفنا وأنت راض عنا. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة، فتقبل ما دعونا وما رجونا بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sè terakhir, nyo'on Fatihah kalabân niat bânnya' sè aghuduk dâteng kulâ lèbât SMS, lèbât kabhâr, salam, bân samacemma. Para pemirsa sè ngikuti pengajian ka'dinto, ghi bânnya' nyo'on sambung du'a kalabân sadhâjâ hajat bân kaparloan. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè Maha Onèng, dâ' tong-sèttonga bân iman-kaiman tempat dâri para tarètan sè agabung dâ' kulâ bi' sampèyan, mandhâr èpatekka hajat kalabân salamet fid dini wad dunya wal akhirah, ala hadhihi niyat bi sirril Fatihah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. Yuk. Ayo, anu.